Señor Edward Anthony, un suidadano di edat ku ta dependé di un ròlstul i ku tin nesesidat di kuido speshal, a duna un deklarashon kaminda el a duna di konosé su profundo desapunto i preokupashonnan. Esaki a bini derivá di un karta ku el a risibí kaminda ta informá ku Cocari lo bai kita yudansa i kuido ku ta risibí pa dos dia di siman. Ta asina ku aña pasá a sali un karta pa mi ku mi tin ku keda kas dos dia, den e sinkunan dos dia. Despues ku mi a bai den bezwaar, opshon, nan a konsider'é nan a keda tene mi tòg henter sinku dia. E aña aki atrobe ta bolbe sali un karta motivando ku mi tin hende na kas ku nan por kuida mi e dos dianan. Pero en prinsipio e karta aki ta kuinsa ta un karta dirigí pa un persona sin firma, ke men pa mi e no ta bálido pasobra e no ta firmá dor di e outor. I tambe e mas raro ta ku den sentro na Cocari na Rincon nos tin un señora di 99 aña. Mi ta haña ta, pa no bis'é na holandes, mi ta haña ta ridíkulo pa bo manda un karta asina aki pa un señora di 99 aña hulandes yuridis. Ke mende e señora no por comprende te por lesa e carta. Abuso, abuso. Pa cuinsa ey bos ta cuminsa. Y e carta ta bisa pa keda cas dos dia cu, por ehempel, den mi formacion, mi ta un persona cu por ta, mi ta capaz ainda cu mi por orisa tur e pasadianan pa keda cas, por ehempel, djalro-webs cu djabièrnè. Ke men e ora ei lo no tin transporte, lo no tin cushina, lo no tin limpiesa, no tin lider. Anto e koki ta un, e carta aki ta un snowball effect pa nos y hasta pa e trahadónan di Cocari y e otro vilasnan cu dos dia pa siman ta bira ocho dia pa luna sin paga auto, sin paga banco, sin paga apartamento, cas. Dus e ta bay tin un efecto negativo. Si nos por a aumenta sueldo minimo, nos ta bezig ta kitando e sueldo minimo bek den un forma netjes. Anto mi no haña ta honesto pa nos trata un pueblo den necesidad asina aki. Señor Anthony a aclara cu e decision pa corta dos dia di yudansa pa siman ta bini directamente for di Centro Cocari y cu ZW Groep no tin nada di haber cu esaki. Segun Edward, ZW Groep tambe ta víktima meskos ku e grandinan perhudiká. Anthony ta konsiderá e situashon aki inhustu, ya ku e ta afektá tantu e pashèntnan vulnerabel komo e trahadónan ku ta hasi nan máksimo esfuerso pa yuda nan. Mi ta un hende ku ta gusta investigá di unda e orígen ta, di unda e kua skina e karta ke sali. Mi tin dos informashon. Absolutamente ZW Groep no ta envolví den e kos aki. Nan, por ehèmpel, nan ta un víktima di e situashon. Nos tambe, huntu ku nos. Den ki sentido? Pasobra un banda ta bisa mi ku ta seguro, Z, ZJ, ZK, e seguro di Caribe. Otro banda mi ta haña tende di aseso ku ta un eilandsbesluit, desishon di gobièrnu. Anto mi no sa kua ta papia bèrdat, pero echo ta asi ku nan ta Nan a bisa robes bezig, robes bezig. Pero e e meneer tin algun persona ke por cuida bo akinan of kon bo ta haci pa yega na Cocari nan bin busca bo, kon bo ta haci pa ta akinan na e situacion di bo, kon bo ta haci pa biba akinan? E situacion ta masha facil pa mi spliké ku tur kas, nos tur grandinan na Boneiru tin un hende of dos hende serka nan na kas. Pero nos tin ku imaginá nos mes ku e hendenan no ta biba den nos situashon. Ta nos ta den situashon. E otronan ku ta serka nos, nan tambe tin ku bai traha pa nan propio bida, kue un job enzovoort. Nos no por tin garantia di nan na kas. Dus e pida ei no bot'é riba mesa pasobra e ta inválido. Bo sa, den mi achterhoofd mi tin mi mi segundo plan pa mi mes situashon. Ku entretanto ya mi a kuminsá drent'é, mi ta den un ofisina di abogado, un karta di bezwaar a bai pa seguro kaba. Anto si mi tin ku bai para dilanti hues lo mi ta motivá ku pruebanan pa mi hasi esei tambe. Grandinan afektá ta hasi un yamada pa nan bos keda skuchá, splikando ku e dos dianan kitá pa siman ta vital pa nan salú mental, sosialisashon i un bida digno. Edward Anthony ta pidi e direktiva sinta na mesa mesora pa buska un solushon real for di e krísis aki. Ata otro tópiko no klaro pa no mi ta mi ta topa den mi investigashon mi ta topa eseinan tambe. Por ehèmpel ta papiando di un koffiehuis. E nòmber mi ta papia pa su mes, koffiehuis. Ke bèn e no ta boneriano. Hallo, hallo. Boneiru, hallo. Dus tin personanan riba e lugá aki ku mentenan mas ayá, ya, òf agenda dos, laat mi bisa asina. Tambe nan a papia den e karta di un posibel hòfi kultural ku te asina leu ku mi mes a partisipá na nan ta algu un lugá ku ta siña bo muzik. E no ta un verblijfhuis, ya, e no ta un oppashuis. I loke bo a spekulá Di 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 den mi pensamentu mi ta mira ta birando realidat. Awor ki pa mi nan falta e di tres karta seguro falta pa manda. Mi ta sospechá di unda e ta bai unda e ta bai tambe. I mi ta asina honesto habrí di bisa pueblo watch out, prepará p'e. Pasobra despues di e karta aki pa nos, e siman aki a sali un karta pa naschoolse opvangnan bisando ku nan no lo no paga mas entrante yanüari, ku mayornan mes tin ku paga opvang. Esei ta di dos karta. E di tres karta, den geneeskundige mi ta mira atrobe ku ta bolbe bai tira riba fisionan, bisando ku nan no ta paga 20 afsprak pero 10. Bo mes paga bo 10. Mi ta antisipá e weganan aki kaba. Dus e verhoging ku nos haña ta minimumloon ta bai rebahá atrobe.